Amrit Sarovar scheme laki long le hempu pen chinki chithan pen chedon sora primatik ke lang teng hut pon long le bon ta nilip MSC constituency ke parlo nilip block hin pen ke dam ta apor hut Amrit Sarovar scheme ke claim pon aron atta teng pen ke claim ke dam bang thek pon long le athe jong jong along le puchini lor mate dhoni kro along le puchini lor apianta a hempu abang chini dun de pin pen si claim derlo La pusona sai ke claim pon laki inut rong at tok asu thang tanang chupu hai hipu kelang plot pen ajok asu po songsar kro pen AIKSU la pen KNYC song atun pen chelang si KAC PNRD sai kamalong an lam hoi pidam lam hoi pidet pen api nilip video juli terang pi pen ham phang asong ang bong chingki je than je phan pha pondo bonta along le hem phu atum video sai hem ke le hut video juli terang pi abang sai hem pen ka juyu Labang so sai long thedung ki chu pangli ma sai si claim rong lo la si KACC em tuliram rong hang pen ki bang ji lang arni la puson ka chu panglim asai ki claim hai hidet japan video juli terang pi assistant engineer Arun 1000 accountant bulut kro pen danglok contractor apan insai vek nang ji pusi ki hang padupon Pini nelitum All India Karbi Students Union lapen Karbi Nationalist Youth Council lapen ke longle hempu ake hai songsar kro nilitum songni la pen apulong le hem phu chilang pet pen nilip development block asa hem long an nilitum na humri lo nang ka humri nang ko alam the bangkela pulo je nilip development block pen kedam tang aningkan Amrit Sarovar scheme kedeng pedu adim lake sarthe tok biaro along le hem phu lake dhoni kro halaso I scheme alang litum deng pon lo la kedeng una hut development lada block development asa hemdo ba atho block development along ledo alang litum la solong lilong lang teng hut pon lo setami along libang bihek pujoi ni dhoni kro pu atumalong li setami alang litum parlo pon terlo chiri troksira adha andu la solong li pangrum pet Rasi hala dagbang ahem putum ke cici ni dun de derlu pusi ni tum han birtana palelo amat alang letum ke cici ni dun un ahut bangke alang letum pulo ni tum lason block pen central scheme ke deng pondo nilitum na tum hana pa di pon pedelo sitame nilitum claim pon der api pus sitame na tum hanta nilitum sitame arona tang pen claim si na tum sitame longle ki joy kali der pon na litum hanta ni tum na compensate ji pusa su ka chak dun do pulo uwa phita la hailam che chak er pita block pan bagalang to mana lu che tok te thang thesi chiri troksia da ha long pen talang le tulang teng hoi mat tangka em der lu la so pu tham le tum han complain nang le sin ni tum atong se kot pen song ni chelang pet pen tum DRD office dam sin tum lam hoi kidam lu je la bang so long le prabjin pen ahem pu dum ching ki ching waira ahem pu dum has da me kupi ma ke mi ki chok an lang pidun nang ji kimi pu sin tum pu dun lu la so teng pen halada DRD office pen la da nilip development block officer la pen kilada claim rap petum officer sa tum an pen atumang bong la so lam jing wai si atumi bangke la pu long lehem phu phan la pen kin la song tum phan an nang hang si je pini bangke office bang non la pen office bang ra hala documents hai sta menang lang non ahok pe documents kachini ji phan pot nang tum wang non na hang lu la so teng ben si tum pini bang lo pini ni tum dak wang pen ke nang hang pami buat pisah tami ni development block officer bangke aveder lo alang li sai dong gitu dong dam julo ne mate kopi pot lo ni tami block asa hem mang alang dia bang aveder lo buat pisah lo dak JE do lo kapre tum do sini tum han sites tami na ponong paklang dam lo lapen ke documents tami nang lang no po documents tami nang pilo documents nang pigel lah lo pak ni do isi bangke abana hut a project report lo isi bangke revise project report lo isi bangke akimia a project report lo abana long bang emon bangke ladak thek ponong ji ho abanong latum total emon ke 12,70,816 ando abanong emon bangke non akimia long bangke 5,22,910 do sitamero dak cheprek do abana long bangke ang ton sil dolap ladak approve pa me bonta la revise po long bangke ni tum sil in no to thek long le ladak thang istam tum thek long le thang da ve ladak khali lasin ni tum ke
kemang hulu people sila apa nombang ke sil dolar badak bang abeder laki ni tum hana pacu baik tap chon ma pusini tum angkoi pi ponang kok la pene tum cingki che sila dak mo pen rubum arun 1000 ba ni tum cingki hunang than lo je longli hem atho la contractor ma ko la poisa pitang polo 3,52,000 ni pialo pul ente revise aprang si kipima mate revise dar pisi su tangka people o lake aprang abana tangka ho 30% nakili posi pi pusinang thak lo tangte abana tangka susi 30% ali 30% contractor han pider pote 7.5 bighas along le ahem phuka alang li tai noblo alang li phan pi posi thangna ta pachini delo thangna selang thangna ta lang le phan pi compensate pi pon pe delo lai silo athei polo nona tum revise nong bang paklang gala lo chiri ke thomra dha velo ni tum ke an posi paklang lo sita menon bang ke khala tangka nang ke le tang bang ke chiri troksi ra dha hosna ke le tanga tangka anke pi posi la phan pi pe de non chiri thomra adha revise bang ke tangka nang le lang posi nang lasi lason ka chiplang bang ni tum ning duglo je department atum rat along le ki thi pa ruhu maret bang ke jelang no dak la pen ki klem nang ji a ota we aron ta we lasi lason bang ke monon phi monon mur ka klem pre de nang ji la pe ki duk del arat tum phan pura lason ke bear seat ka chong thui avi ki chong sip la bang ke ave de nang ji pusi ni tum songa hian pen ke so dak pen pachini pon lo la pen ke la bang so long le prabjin pen long le hem phu phan ta me aning pang samjin nang ji la pen akam se ta me ke sa oi soli non thek ponong ji la asai ta me pe mi sen ji phani tum chuni ri pon lo labang so Amrit Sarovar scheme amen pen la dhoni kro along le kithi along komama abang phu bang phisi kachirap dondo pusi puji nada me tum ipuji ke la lo da ke block development officer ke lage do wek ko la pen ke da je I do lang arun 1000 pudu alang ligi ke chirap dondo wek lo da ke la pen content do po bulut ko la tumbang thom la da budu wek lo pusi ni tunge puda video men hoson lo Juli terang pi okay engineer JE bang arun 1000 News report KTV News.